moto, essaye de suivre. Non. Tu gonfles la tête. Oui, c'est pas bien. Mais ignore, c'est Nuage. Gêné par les moteurs, toi. Faut tomber dessus et puis se faire avoir. Ils ont peut-être suffisamment d'avance. On va les rattraper au virage là-bas. Attends, on va lui refaire la ligne d'arrivée. Regarde, tu vois, il va se faire avoir. Il va pas se pousser.